시파이라고 동네 바라 오그라라 예 니는 실라 굴리베 라마 산다고 정 시강만 타고 오다가와 오피서라 아게 그런 네타 따고 그런 네타 NLF tirong nongni manthai to thai nongni dabi ro nai hinai sarkar akhol roka BJP sarkar no hinjangnai ka pre ge tabo hongkai jebo kogro mani okongno larliya sarkar ge tabo lama kasogoi ba lama akhole siri jalainya nangka ingke sarkar saimano nok jesebong sirilai di nong nusung dabi ro yapong nok aro se phirugoi habai meya nong pura bekas sikalai to nai hinai sarkar khai mano nong abono saito itung tabo angkai nini nogla maka sai suri jalai pogo tipra saham kare montri bikas debarma thai kogro ikha ronai nong david mannai ingke nokni nokphang kogo ka nokni nokphang kai ang ingke ani tolani borok thangai borongno rang ronai puisa ronai ni kogro ikhai roro manbo ang roya khai me nokha nokni nokphang kai angse nokno dabi ronai aba hai pile ingke angse borongno rang puisa ronai baroya nai ani tolani nokni borok ar je phong borong ronani hini roidi manba ang roya khai he sem obo hai obo araino tipra saham karai montri bikas debarma boronai mannai hini sapung ar kaisa tongo jotoni borja mukhyamantri Manish Saha boroya khai bolong borongni ongthong je borongni phungthong dai david kono manimeya bose ronai ge bose roya hangkai nok salba hrobai churilai kablai thilai thanglai pungtong di roya hangkai masimaya obono kok mane thokai ton mane haike tonjaka NLF tiro kogro jak koglaria taw koi bosor ongkhanai di NLF ti akhulmani ge obono angkaisa dukhu nangai kok masaka ba video masalamka samani saya suye tongkha na nakati ba maproti kokha raino abone jawab nang do kono dina office armang neta khai party klaya ko jeng kra party tong ne para ni neta manu tamu jeng sibai tong ne para chini potar manu